Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál preokupa ho sistema pagamentu ba veteranu sira ne'ebé la organizadu. Iha segunda ne'e, veteranu sira ne'ebé rejista iha tinan 2009 hahú simu pensaun husi governu, maibé sistema pagamentu ne'ebé halo husi governu liuhusi Banco do Nosso Futuro sai preokupasaun ba deputadu sira iha Parlamentu Nasionál, tanba benefisiáriu sira ne'ebé atu simu pensaun iha territóriu laran, mai simu hotu iha Dili, nune'e kauza ema forma naruk no la organizadu. Tuir deputadu Natalino dos Santos husi bankada CNRT, presiza hadi'a jestaun ba pagamentu referida tuir ida-idak nia munisípiu, nune'e evita veteranu sira mai to'o iha kapitál, no evita forma naruk. Ministériu atu selu sira-nia osan ka direitu, segunda faze, rejistu 2009 nian, ke liuhusi banku própriu, banku ne'ebé atu atende ba veteranu sira, maka banku ida Nosso Futuro. Maibé ita haree katak barak hanesan ida-ne'ebá, ida-ne'e mós sei sai problema boot ida. Karik bele ministériu halo jestaun para depois bele selu por munisípiu, hasai sirkulár ida, ne'e ha'u fó de'it solusaun atu selu por munisípiu, karik se bele kria ekipa ida fazeadamente ba selu, iha ne'ebé, selu uluk munisípiu Dili, depois hotu tiha ekipa ne'e arranka ba iha munisípiu seluk, para depois bele fó biban ba ita-nia veteranu sira, kombatente sira ne'ebé ke mai forma hein kleur, lakon servisu, lakon tempu, maibé atu foti sira-nia direitu, di'ak liu haree took mekanizmu di'ak ida, depois bele atende ita-nia kombatentes da libertasaun sira-ne'e. Aleinde ne'e, deputadu husi bankada Fretilin hatete, Banco do Nosso Futuro presiza halo parseria ho banku seluk hodi fasilita pagamentu ba benefisiáriu sira. Ha'u hanoin, ida-ne'e ita presiza haree duni ho sériu, tanba ne'e ko'alia instituisaun Estadu ne'ebé mak loloos atu serve públiku, liuliu ba entidade veteranu sira hotu. Maibé ha'u hatete katak Banco do Nosso Futuro, instituisaun ne'ebé mak foin eziste i foun, dala ruma sira ladún, seidauk iha preparasaun di'ak ka di'ak. Porque mezmu ke ema sira iha laran iha esperiénsia, maibé dala ruma sira sei buka hela forma ida ke di'ak, oinsá atu halo atendimentu ida ke di'ak ba ema ne'ebé barak la halimar. Dala ruma atu dehan tuir lista benefisiáriu ne'ebé mak foin daudaun aprezenta katak iha 60 mil e tal, ne'e dala ruma ho situasaun hanesan ne'e sira ladún iha forma ida di'ak oinsá atu bele atende benefisiáriu sira. Entaun, ha'u hanoin jestór ba Banco Nosso Futuro atu bele haree didi'ak forma ida ke di'ak. Se sira rasik sei labele atende benefisiáriu sira ho tempu badak ne'e atu organiza ho di'ak, entaun bele buka parseria balu. Hanesan BNCTL, ou Mandiri, BRI, sira bele halo parseria para oinsá atu bele distribui servisu ne'ebé mak labele konsentra de'it iha Banco Nosso Futuro. Porque Banco Nosso Futuro, banku ne'ebé foun, foin eziste iha tempu badak laran. Ha'u la fiar sira iha ona forma ida ke di'ak atu bele fó atendimentu ida di'ak ba ema ne'ebé barak la halimar. Entaun, ikus nia konsekuénsia mak ne'e, benefisiáriu sira tenke forma iha arredór Banco Nosso Futuro, ne'ebé mak ita haree panorama ida dezorganizadu. Entaun, ida-ne'e referénsia ka esperiénsia ida ke ba sira atu bele aprende ho di'ak para aban-bainrua bele fó atendimentu ida ne'ebé maka mais organizadu ba benefisiáriu sira. Rekorda katak hafoin benefisiáriu sira forma fileira naruk no dudu malu ona mak Ministériu foin publika oráriu atendimentu tuir munisípiu. Benefisiáriu ne'ebé mak hahú hetan pagamentu husi governu iha loron 15 fulan ne'e hamutuk 30.000 resin, no orsamentu ne'ebé gasta hodi halo pagamentu referida hamutuk millaun 40 resin. Ekipa kobertura, GMN.